ตรงสกอตเป็นเพรสมิดเก็บภาพนลองมีเดียคอร์เตียตุมพันนักจะต้องโดนเทกับพอดลังลิตุมพันตาชูโรลแต่สินนนี่ลิตุมนอนเฮดจงโซเชียลมีเดียลองเก็กลังปอนofficial si claim bang pu soren be alangli nilitum BJP asong aphan ahok he alam mateng kul kawi alam nilitum phan karbok pon alam the puthak posi nilitum social media hoi pen alangli phan lam the ka reply mate alangli phan lamboi ki pi asinilitum selabor hoi pen alangli tum aphan mate alangli phan lamboi ki pi kang tunga bangela puson lo je non he jong mate social media long ke klang pon nilitum mate ladak selabor jaipong aha wara long kaching thur hour sayawi walam selangli social media long paklang pon la sialangli kaching thur hour sayawi polotangte alangli theglong et pencil solam theputhak pot rat mate social media long peklang poneng athe ke damtang apor hut ilitum selabor jaipong a polling station tinta mate bot committee tina longta APHLCC chipahai pon bomlo wa phisitame non ke bangji langa por hud bangke rada tumta kamang hudun la so bangke matha nangelo la penili ithelam patumi hejong taring ko rahini APHLC MIP mate rada MIP ki bipon along rad labangso muluk kachetong aphai jum hek sinili tum thek panlong la penali tum social media long sitami nali tum thek panlong tai la sila so putha kapot sialangli nili tum phan bangsar palam the thengra gune lobong pano rada tum phanalang li tum ke bai une mate ke than ke pa ki mum une ke pa chorailam aja ke ding ke than une pena joksi rada tum bangke aninge chekerla dun lo je non ke bangji lang bangke epchel silong alang tum bangke rat de da tum sitame mate ladak selabor ja pongara tum ta chitu dun delu pusinilita arjulong la pen patumi amailong ke amuluk ta du e lalo he asinili hen pen choro lo selabor ja pongara da tum afan athe nangli tum ninge the ka ve pen epchel silong kachitu dun ka ve potsi nangli tum handa choro lo lasinili hen pen ke jongdam kang tunga bangke lalo selabor khorsing krorong non ke bangji taring ko rasil kep mass joining padoponji labang so mass joining along nilitum APHLC amuluk nilitum bangsuri plik labang so amuluk nilitum alang litum ilitum kaching honai Karbing long Autonomous Council a CM sara thengno si join pon pu basi nilitum non an a report ke long pon la sila sonlo polotang te APHLC atumta non pen ke rara phan ke pamanghu ke thanta balam bang ke ington melu athe alang litum ke damtang apor hositame nang litum da chini lo social media long hai hoitame je APHLC atum re-election de re-election ta na loili tum ke theglong la pente APHLC registration alamta ilitum theglong tangka kwane ki duk ki lagara da tum tangka chirung don pen ko mane ke han choyor chot mane ke theng choyor chada bang phutum sitame alang litum APHLC funding ge che thepen ki pidundo sitame la hai ning ge the non pen ke alang litum ning ge the ka vi pon pen ajok si APHLC amai sitame muluk ing thaidang si theglong athema tumi het asonson amai ke damtang apor hutke jaipong afirlong ke jangma si jangje APHLC tumama sitame tumi abangke market se da hemalong anta playing play lainangli tumsi nililam theyong si pachorai banangli tumaphan ahok he alam tenangli tumta social media long theglong lalo he lasi nilila hai alam thea puthak alang li phan angkul kabi alam penchenglok nili tumphanang karbok pon alam puthak pasi alang li phan social media hoi pen reply pinang kok lo ma thelam the voinang kok lo si non ke bangji langa por ke selabor japong ke doan kidu ke la karbi arada tum phan sitami chuningri lo je nangli tum APHLC mate rada phan ga chong thui ke chobaya party long bangke ke du dunji aphana bangke nangli tum nangli ning ma thai gri no nangli ning chelarik no la pen chelarik bom lo pusinili nangli tum ka dok we non
selabor jai pongara da phanta churulo la